Otro ejemplo es Cero Tala de Bosques. Sí. Este proyecto que está encabezando Julia Álvarez y Casa, que ayer la tuvimos en una entrevista en Punto de Referencia, y nos explicó, y realmente nunca habíamos oído a un gobierno de la Ciudad de México, central, decir, vamos contra la tala Sí. de los bosques, sobre todo en Tlalpan, ¿no? Bueno, tenemos nuestro bosque de agua en la Así ciudad. es. Es la zona de recarga del acuífero. Es allí donde podemos captar millones de litros de agua. El bosque de agua es toda una franja que traspasa fronteras administrativas, atraviesa Estado de México, llega hasta Morelos. Así es. Entonces, en los próximos días vamos a tener un encuentro de 3 mujeres gobernantes. Ah, qué La bien. gobernadora de Morelos, la gobernadora del Estado de México y su servidora, en un punto muy donde confluyen los 3 estados, con un tema: todo el poder del Estado contra la tala de árboles ilegales. Wow. No podemos permitir que nuestro bosque de agua pueda tener Colapsar. estas afectaciones, en fin, tenemos problemas de agua. Así Queremos es. que millones de litros de agua lleguen al subsuelo. Y esa es la mejor manera, teniendo el bosque y fortaleciéndolo, en fin. Entonces, en los próximos días vamos a tener este encuentro para firmar acuerdos, convenios con las fuerzas federales, estatales, para defender el bosque y en contra de la tala ilegal.